Arrivé à la fin du live, mais c'est pas grave, on est de retour. Nzidou Kemlou a quelques questions et je pense qu'on aura répondu Allez-y. et traité le sujet plus ou moins dans sa globalité. Donc, alors, on parlait tout à l'heure d'hygiène alimentaire, on parlait de Ramadan, les rahou yebda ghudwa, balak. Est-ce qu'il y a des recommandations les gens atteints de diabète ou de maladies chroniques, en plus du fait de rester confinés et d'éviter de prendre le maximum de risques, est-ce qu'il y a des recommandations supplémentaires propres للناس اللي راهم عندهم des maladies chroniques? Très bien. Donc, d'abord, là, nous rentrons dans un autre chapitre qui est le diabète et Ramadan. Et c'est quelque chose qui est très d'actualité tout le temps et qui revient toujours. شي ننصح به الناس السكريين اللي لازم يعرفوا باللي كاين زوج انواع تاع السكريين. كاين السكريين اللي يشربوا في الادويه تاع الاقراص تاع لي كومبريمي. دونك هذوك لازم يعرفوا باللي معظمهم راهو لو تريتمون راح لازم ينقص شويه. علاش؟ باسكو نحن في الحالات العاديه كي ناكلوا عندنا براتيكمون بريسك 3 فوا اون مونج 3 فوا فوار ميم 4 فوا بار جور. عندنا لو بتي déjeuner, عندنا لو déjeuner, parfois une collation à l'après-midi et le goûter هذاك qu'on le partage parfois avec nos enfants et en plus عندنا aussi le dîner du soir. هادوم اللي دونك on mange تقريبا كل 4-5 سوايع. دونك هادوم كامل راح يصوتوا, ils vont partir et il va y avoir deux repas. Un repas principal اللي هو المغرب و un repas secondaire اللي هو السحور. Donc même si votre médecin الطبيب ديالك عطاك l'autorisation de jeûner, لازم تعرف خاصة الناس اللي كانت تشرب في الدواء 3 فوا اوتوماتيكمون راح يروح ل 2 فوا. علاش؟ باسكو ما نقدروش في لا بيريود تاع سو كومونج نحنا لا رupture دو جون elle dure واحد لي 7 اور هكذاك با بلوس. دونك وعندك واحد لي 17 اور دو جون. دونك السبع سوايع هذه ما نقدروش, ما كانش دواء نشربوا 3 فوا في 7 سوايع. دونك لا durée de vie تاع لي ميديكامون كون vous le savez au minimum c'est 6 heures. دونك ما تقدر تاكل 2 فوا. هذه وحده. ثاني حاجه وهي ايضا مهمه انه لي زابور تاع الجسم راح ينقصوا كون كي نقارنوا ما بين الافطار وما بين رمضان كيلكو سوا لي زابور اللي قومين يعقلون باش نتفاهموا باسكو سي فري باسكو عند الناس اخرين بالك في رمضان ياكل اكثر من الفطار باسكو لا كومبونساسيون اللي تدار في الليل هذيك اللي تيغال جو سي با 2 3 روبا في الفطار ولا مي نحنا نهضروا على الناس اللي راهم كوريكت يفطروا كما ينبغي يشبع سي نورمال مي يعرف واش ياكل وقتاش ياكل والدواء تاعو كيفاش يشربوا. بالنسبه للناس اللي تستعمل لي زانسولين faut savoir que عندنا 3 types d'insuline en Algérie et pratiquement dans le monde à quelques exceptions près. عندنا لي زانسولين رابيد اللي هما مربوطين بالوجبات وعندنا لي زانسولين ميكست اللي هما مخلطين اللي en général نعطيو 2 fois rarement 3 fois par jour. والناس اللي عندهم لي زانسولين لونت اللي هم معظمهم لي زانسولين بازال لونت اللي هي نديروها غير مره في الليل اون جينيرال. هادو كامل ايضا اون جينيرال اون كورديناسيون مع الطبيب ديالك. هادو راهم ينقصوا كيلكو زونيتي كي تكون انت محافظ على الريجيم تاعك كما ينبغي. كي يجي الريجيم ماش نقصد الريجيم راح تجوع, ما تجوعش, لازم تاكل كما ينبغي ولكن تعرف كيفاش تاكل. هادم كامل راح ينقصوا مي توجور ما ديرش من راسك, لازم دير اون كورديناسيون افيك لو ميدسان. لي بريز دو لا غليسيمي. لي غليسيمي في رمضان كيما حكينا او ديبي لا بروميير بارتي ما لازمش تقيس لا غليسيمي ديالك à 8h ولا 9h du matin. Ce n'est pas une glycémie à jeun parce que la dernière fois اللي سحرت بالك عندها 4-5 heures. Donc elle va fausser la glycémie à jeun habituellement تاع الفطار. الفطار ناكلو jusqu'à 10h du soir maximum, بعد نقعدوا حتى 8h du lendemain pour prendre une glycémie. Donc on a eu tout le temps pour tout vider. Donc على هذيك la glycémie est une référence. ما في رمضان تتبدل. Si vous voulez avoir une idée sur la glycémie à jeun ديالك لازم تقيسها ما بين 10h30 11h. Elle est équivalente. C'est vrai, scientifiquement ce n'est pas exactement la même, mais elle est équivalente. Mais la glycémie اللي نحوسوا عليها نحن عند الديابيتيك ماهيش هذه. C'est la glycémie اللي نقيسوها une demi-heure قبل المغرب. Elle est très importante وهي l'indice اللي يخلينا نعرفوا اسك الصيام راه خارج علينا نقدروا نكملوه ولا لا. لا glycémie هذه لازم تكون ما بين 0.90 حتى ل 1.30. إذا كان لي glycémie في الوقت هذا une demi-heure قبل المغرب ولا une heure قبل المغرب
elle est supérieure à 1,30, ça veut dire que vous êtes déséquilibré. Il faut revoir les doses d'adwa en concertation avec le médecin traitant. إذا كنت في l'intervalle هذا ما بين 0,90 et 1,30, vous ne changez rien, on ne change pas une équipe qui gagne. Si, ça veut dire que le traitement تاعك والماكله تاعك راه متوازنين. Maintenant, il arrive que la glycémie هذه اللي تاع قبل المغرب بساعه تكون اقل من 0,90. هنا il y a un danger. كان الاقل هذه في حدود 0,82 0,85 ما تلحقش 0,70. C'est une question de surdosage de traitement. Là aussi, peut-être qu'on va alléger un petit peu le traitement. Il y a quelques unités, s'il s'agit d'insuline, de les diminuer, ou là, les comprimés, une prise, ou la moitié, ou la haja, mais toujours en concertation avec le médecin. Nous, on a donc des orientations. Que faut-il faire à ce moment-là? Pas plus. On ne peut pas se substituer. ما نقدرش نكون في بلاصة الطبيب ديالك كما كنتي تهضري قبل اللي يعرفك ويعرف لي ديتاي ديالك ويعرف الدوسي ديالك. Chacun est à part. Les diabétiques ما يشبهوش البعض. هذه وحده. Donc que faut-il faire? Si les glycémies baissent, il faut corriger. Maintenant, si les glycémies يكونوا أقل من 0,70, هنا il y a un problème. En général, les recommandations internationales des sociétés savantes dans le diabète et ramadan, une glycémie inférieure à 0,70 t'oblige à interrompre le jeûne. لازم تحبس الصيام. يا ربي حتى مازال ساعة على المغرب. علاش؟ Parce qu'on ne sait pas est-ce que cette glycémie va encore continuer à baisser. ولازم تعرف باللي لا glycémie كون تزيد تهبط على 0,70 يقدر العبد dans quelques minutes يجوز في un coma hypoglycémique بلا غير ما يفيق. بلا غير ما يفيق. Elle ne vous donne pas le temps. على هذيك non seulement on doit interrompre le jeûne, ثاني حاجة ما لازمش نعاود نصوم quel que soit شحال صمت 4 jours 5 jours 20 يوم peu importe. لكن الحق بيا la glycémie à ce chiffre que j'ai quelque chose يعني pour moi لازم نعرف باللي le ramadan est terminé في النهار هذا ومعليش العام الجاي سغا autre chose. Ce n'est pas يعني كي واحد نحبسوا الصيام انا ما عادش يصوم قادر il y a des équilibres راهو يجوز به قادر une petite infection même en dehors de cette histoire de Covid قادر une infection urinaire ou un trouble digestif ou une autre maladie qui peut perturber le diabète ديالك وتخليك تتعرض للتعباس هذا. En général هذه. كاين un autre point اللي حبيت نهضر les diabétiques en particulier. كي نكونوا تاكدنا باللي رانا اوتوريزي بار نوتر ميدسان تريتون باش نصوموا. لازم تعرف باللي هنا يولي السحور اوبليغاتوار. مهم كيما الفطور ولا بالك اكثر من الفطور. علاش؟ باسكو سي لو dernier repas اللي ناخذوه avant d'entamer le jeûne. يعني c'est comme quelqu'un qui va faire un plein de sa voiture parce qu'il va prendre il va يعني راح يدير une longue distance devant lui. Un long trajet هذاك باش يديرو لازم يكون فريمون نحنا باسكو على هذيك نحنا بالنسبه لنا علميا عندنا السحور اهم من الفطور. علاه؟ باسكو كيما كون فو فوني دو لو دير ان لون تراجي حنا نحبوا نصوموا 17 ساعه وناكلوا ابري الوغ كون رياليتي نورمالمون ناكلوا مليح ونصوموا باش نصوموا نروحوا ناكلوا. دونك الوغ ناكلوا مليح سيتادير وقتها راح ناكلوا مليح. دونك في السحور donc السحور c'est un repas important. Il faut faire le plein de son l'essence, il faut vérifier le mat, vérifier le zit, vérifier tout ça qui راح dire 1700 km. Donc c'est la même chose. Vous allez faire 17 heures de jeûne. لازم تكون احنا une bonne partie des gens par habitude ou là ils négligent السحور. C'est pas grave. لا انا ما والفتش ça fait pas bien appétit انا ناكل حاجه خفيفه. لا ما تاكلش حاجه خفيفه لازم تاكل حاجه مهمه. ثاني حاجه ما لازمش نطيحوا في ليكسي. ما لازمش نروح ناكل ماكسيموم على اساس انه كي ناكل بزاف ما نجوعش. لا سي لانفيرس اللي قادر يوقع هنا. اكزاكتومون لازم ناكل دي سكر لون يعني بربوشه الكسكس ولا واش كان لازم انت تحط فيه جو نسي با تمره تغلق تقسمها 3 4 ولا حبه تاع زبيب ولا يا با بروبليم مي سون سكر. ما نزيدوش كاين الناس تزيدوا السكر في الكسكس هذا ولا دير اوت شوز دي سالاد افيك دي فيبر ميم تعرف سالاد دي ديفينيسيون دو سالاد دي فاغ n'importe quel légume qui peut être mangé بلا غير ما تطيبوا ولا تفوروا.
Pour nous, ce sont des salades. C'est un légume Surtout frais. que la consommation algérienne de Ramadan, c'est vrai que الناس ياكلوا بزاف les sucreries ou ما يفيقوش des fois c'est ce qui rend le jeûne difficile, c'est le fait de multiplier les sucres rapides, ce qui nous fatigue encore plus et le corps تاعنا il réagit mal. Donc il est essentiel pendant Ramadan تاكلوا مليح ما تاكلوش بزاف بصح اذا كليتو اكلوا حاجه اللي راهي équilibrée en fibres, en protéines et en glucides sûrement. يعطيك الصحة. Vous êtes exactement dans le fond du sujet. Donc, parce qu'effectivement, كاين الناس بزاف تاكل لي سكر على اساس انه السكر ils le considèrent comme des réserves qui sont utiles باش يكمل الطريق. لا les sucres لا c'est exactement l'inverse. Je peux prouver que c'est exactement l'inverse. كون تاكل بزاف تقدر تجوع قبل الناس. نعطيك un exemple في الفطار. في الفطار parfois نرفدوا par exemple un petit déjeuner, on va prendre un petit déjeuner ensemble. Mais par exemple انا ناكل سكر اكثر في البتي ديجوني هذاك نزيد جو نسي با ان جو دورانج ونزيد معاه كرواسون ليو وحده ناكل 3 4 ولا بونجور à 10 heures avec quelqu'un qui a pris avec moi le petit déjeuner mais ما اكلش سكر à 10h30 ولا 11h انا جيعان قبل هو. علاش؟ باسكو هنا توقع ما يسمى ليبوغليسيمي بوست ستيمولاتيف. لو سكر هذاك اللي دخل للجسم والجسم تاعك ما يحتاجوش il va stimuler le pancréas ديالك باش يسكريتي l'insuline بزاف. Donc la glycémie quand à un taux X, mais l'entrée, le sucre d'une quantité importante, le pancréas il va envoyer beaucoup d'insuline. L'insuline راح تهبط السكر أكثر من واش كان قبل ما تاكل. Et vous allez retomber dans l'hypoglycémie. وهذا هو le piège اللي يطيحوا فيه les diabétiques non équilibrés. Il vit entre l'hypo et l'hyper. Donc, il connaît l'hypo, il y a que pour se corriger, dans le resucrage, c'est normal, qu'il y a que أكثر من واش لازم ياكل. Donc, il يطيح في l'hyperglycémie. L'hyperglycémie stimule le pancréas envoie de l'insuline, et il يطيح في l'hypo, et ainsi de suite. C'est un cercle En vicieux. général, donc il faut le couper. كيفاش le couper? Prendre ce qu'il faut pour l'être humain et prendre surtout les sucres lents, ou en plus ajouter des fibres. Les fibres, c'est très, très important, qui m'a les salades ou les légumes. Les fibres ont une importance capitale parce qu'ils déjà ils bloquent l'absorption du glucose. Déjà, même quelques petits excès, ils vont un petit peu vous aider à ne pas absorber la quantité importante de glucose. Voilà. Allô? On a une autre coupure. L'essentiel, je ne sais pas si vous m'entendez parce qu'il m'a été donné l'instruction de continuer à parler après s'il y a coupure. Donc, c'est pour conclure peut-être. D'accord. Alors, par rapport à conclusion, je peux dire que maintenant, le plus,
le médecin ديالو ما عطاش cette possibilité de jeûner, vaut mieux ne pas jeûner. C'est pas le moment, il peut le reporter كيما يحب, il n'y a pas de problème. يعني حتى الدين تاعنا سمحنا باللي الانسان اللي ماهوش قادر في pendant une période, il peut toujours le faire في une autre période. بما انه هذا ممكن, علاش يعني الانسان ما يبخل روحه من النقطه هذه. اما ceux qui sont autorisés à jeûner لازم يتقيدوا اكثر من اي وقت مضى. يعني بالاليمونطاسيون دابا, ياكلوا الحاجات اللي مفيده بالنسبه للجسم, الحاجات اللي ما تطلعش سكر بزاف اللي هي معروفه. اون جينيرال الدواء تاعهم لازم يكون في الوقت, يفيزي ما يبقاش بلو ميم تريتمون كيما الفطار كيما في رمضان. لازم يعني نو سوغيس ميم سي لو رونديفو ديالو ما لحقش مع الطبيب ولا, il peut l'appeler, il peut le contacter par n'importe quel moyen باش يعطيه les informations complémentaires وباش يقول له que faut-il faire exactement par rapport à, en général il y a une diminution de traitement خاصة في la période هذه وين عندنا une période de confinement وين on bouge pas beaucoup. Donc, si on ne bouge pas beaucoup, on ne doit pas aussi consommer beaucoup. C'est une évidence. بالنسبة للتريتمون اللي راك تشوف فيه, كان عندك ان تريتمون اون كور, ما تسمعش هذه يعني الكلام قال لك التريتمون الفلاني ماهوش مليح للكوفيد بلس ولا لا, الدواء تاعك لازم تشربه في الوقت كما ينبغي, لانه هو اللي يضمن لك التوازن ديالك, والتوازن ديالك هو القوة الحقيقية تاعك. ما عندكش حاجة خلاف الدافع عليك ما عدا ليكيليبر تاعك, سواء تكون هيبرتونزو ولا ديابيتيك ولا افيك ان بروبليم دو كوليسترول ولا اوتر. هذه النقطة المهمة أيضا اللي لازم نقولها. الحاجة الخلاف لازم السحور من لي غوبا لي بلوز امبورطون والمهمين بزاف سورتو عند الديابيتيك. سي ان غوبا دو ديبي دو جون, يعني هو الغوبا الأول اللي نورمالمون يكون رقم واحد بالنسبة لنا, لأنه كي تاكل السحور تاعك كما ينبغي ويكون فاريي, ما يكونش غرا, ما يكونش ترو سكري, صح يكون كونسيستان, يعني فيه لو سكر لون سورتو وفيه دي ليغوم. وعلاش طونسيون باسكو الناس يحب يشرب بزاف باش ما يعطش, كما حكينا على السكر تو تالور. ماش كي ناكلوا بالسكر بزاف معناها السكر ما يطيحش في النهار, لا, وماش كي نشربوا بزاف باش نشربوا سوفيزامون, باسكو الكور تاعك a besoin d'être bien hydraté في la journée, d'autant plus qu'on fait pas beaucoup d'efforts et يعني la température n'est pas très élevée, fait pas très chaud. وهذه نقطة مهمة جدا لازم تعرفوها بالنسبة للديابيتيك. لو موندر بروبليم اللي تحس به لي غليسيمي اللي حكينا, لي غليسيمي لا بلوز امبورطونت سي 1 قبل المغرب. هذه غليسيمي لازم نقيسوها ولازم تكون في حدود 0.90 حتى ل 1 غرام 30. Au-delà de 1,30, il faut réviser le traitement dialecte avec votre médecin traitant. تحت 0.90 également la révision. أما أقل من 0.70 il faut arrêter le jeûne. يعني ما تقدرش في الوقت هذا, باسكو هنا راك تتعرض لخطورة كبيرة وفقط. هذه الحكاية بالنسبة يعني ينبغي نشربوا الله يكون غير الخير وصافي نعيدوا وحدنا ويكون هذه لا بانديمي هذه جازت, mais par le confinement ou par surtout le respect des mesures qui ont été prises aussi bien par votre médecin que par les recommandations des professionnels de la santé. ورمضان مبارك وسعيد وكل عام وانتم بخير ان شاء الله, ونتلاقوا في ساعة الخير. Au revoir.